ginsisinghot, kon ginsisinghot, nadugangan kahamot. Kon ginhihinggot, kon ginhihinggot, paiba-iba an hamot. Agi karadako, agi karadako, agi karadako an bulaklak. Agi kamayapo, agi kamayapo, kon kikit-on ha harayo. Agi na mokalkal, agi na mokalkal, kon naparigo an buka. Pizza time. Ice cream. Pagbuka han bulaklak, masulod hi Bantoy, susundan ni Romel, maghuhulat hi Jel. Biyot tiyaya bong, tiyaya bong, eh, eh. Biyot tiyaya bong, tiyaya bong, eh, eh. Ginkaradakmol, ginkaradakmol, ginkaradakmol nga bulaklak. Ayan, hindi na makalabas dahil nagsisikip na dito sa parking ng, dito sa parking ng Susuman. May-ada ito, may maurong ito. Ayan, mga kapamilya, yung kumakain dito ngayon sa Susuman. Bulaklak, masulod hi Bantoy, susundan ni Romel, maghuhulat hi Jel. Biyot tiyaya bong, tiyaya bong, eh, eh. Biyot tiyaya bong, tiyaya bong, eh, eh. Lovely Ras. Bulaklak, an kinabuhi, kinahanglan para hi Mister ma-enjoy. Bulaklak, an kinabuhi, kinahanglan para malipay hi Junior. Ginkaradakmol, ginkaradakmol, ginkaradakmol nga bulaklak. May-ada guti, may-ada dako, may duro-dako nga bulaklak. May-ada itom, may mauro itom, an bulaklak kon hihilngon. From Dolores with love. Pagbuka han bulaklak, masulod hi Bantoy, susundan ni Romel, maghuhulat hi Jel. Biyot tiyaya bong, tiyaya bong, eh, eh. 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 Biyot